Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita ini dalam suasana cerah. Panas harinya. Walaupun ulun sendiri kurang sehat, jadi mungkin hari ini kada tapi lawas lah. Ada sedikit batuk. Kisah kita sudah sampai baiat Aqabah yang kedua. Baiat Aqabah yang pertama itu adalah 12 orang datang dari Yasrib, memeluk agama Islam dan berbaiat kepada Rasulullah, berjanji setia. Kemudian tahun berikutnya datang 75 orang, 73 laki-laki dan dua orang perempuan. Nang pamimpin daripada kasaluruhan atau tokoh nang besar di antara rombongan dari Yasrib itu ngarannya As'ad ibnu Zurarah. Nah, kemudian di Mina. Jadi di Mina itu tempat pelontaran nang katiga nang disebut Jamratul Aqabah. Nah, di situlah pelontaran. Bahari di situ ada gunung. Ada gunung. Nah, lalu di gunung itulah andaknya tihang gasan melontar. Jadi makanya Jamratul Aqabah itu sabalah haja. Adapun nang lain itu asalnya kawa subalah menyubalah melontar, atau ada Jamratul Aqabah sabalah haja karena sabalahnya gunung. Jadi andaknya di gunung. Walaupun wayahini hilang sudah gunungnya, jadi kasaluruhan katitiganya jamrah itu Jamratul Ula, Jamratul Wusta, Jamratul Aqabah itu kawa sakulilingan. Nah, bahkan wayahini diperlebar. Dan ini sebenarnya sebagai napa, awal daripada penyebaran Islam. Karena ada orang-orang yang sudah siap berkorban, berjanji lawan Nabi siap membela Rasulullah, membela dakwahnya Rasulullah dengan harta dan nyawa. Jadi makanya iblis sarik banar itu, karena ini tahu awal-awal cagar bangkit agama Islam. Makanya nang bakuriak itu ujar ulama itu iblis bakuriak itu, mamadahakan lawan orang-orang nang ada di Mina pada waktu itu. Itu nah di Aqabah ada orang bakumpulan gitu. Mereka hendak memerangi kalian. Nah, lalu dicari, ternyata disuruh Nabi bubar sudah. Jadi kada terdapat lagi. Beberapa hari sesudah bulikan, sesudah Jamratul Aqabah, lalu orang tuntung bahaji bulikan ke masing-masing tempat asalnya, orang Madinah pun bulik ke Madinah. Nabi kita menerima surat dari Mus'ab bin Umair. Nang isi surat itu, "Ya Rasulullah, aqbil ilaina ma." Wahai Rasulullah, datanglah ke tempat kami. Artinya kami sudah siap menyambut kedatangan pian. Ma min baitin fi Yathrib illa qad dakhalahul Islam. Tidak ada satu rumah di kota Yathrib, maksudnya rumah Aus dan Khazraj, kecuali sudah dimasuki oleh agama Islam. Nah, jadi pesat kemajuannya. Nah, dan Rasulullah pun pada saat itu mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah untuk hijrah ke Madinah. Nah, jadi hijrah ke Madinah itu sebenarnya adalah memang perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala pada waktu nang tepat tadi. Nah, lalu Nabi pun mengumpulakan sahabat-sahabat, dipadahakanlah bahwa kita sekarang sudah dapat izin, dapat perintah untuk hijrah ke Yathrib. Nah, maka mulailah berangkat sahabat. Sebagaimana kita sebutkan pada pengajian yang lalu, nang pertama-tama hijrah itu adalah Abu Salamah. Dan asalnya lawan nang bini, cuma nang bini ditahan oleh keluarganya, kada dibariakan. Lalu Abu Salamah itu nang pamulaan hijrah. Yang kemudian menyusullah nang lain-lain. Seluruhnya secara sambunyi-sambunyi kecuali Sayyidina Umar Ibn Khattab, itu satu-satunya daripada sahabat, daripada orang Islam nang wani terang-terangan. Nah, karena jagau. Kadada nang waninya orang mahalang-halangi. Tawaf sidin, lalu di situ takumpulan orang, lalu diumumakan, "Aku handak hijrah. Siapa handak bininya balu, ayo hadangi." Artinya cagar mati, bininya balu kaina. Umanya menangis kematian anak, ayo hadangi aku. Sebelah gunung. Dan kadada nang waninya, babunyi aja kadada nang waninya lawan Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu datang jua lawan Rasulullah, lalu bapadah, "Wahai Rasulullah, izinakan ulun handak hijrah jua." Ujar Nabi, "Kaina dulu. Aku mahadang-hadang kalau ada kawan kaina nang cocok gasan ikam." Nah, lalu teruslah sahabat nang lain hijrah satu persatu. Nah, datang pulang Sayyidina Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, adalah sudah ulun kawan handak hijrah?" "Balum," jar Nabi, "hadangi dulu, kaina mahadang kawan nang tepat." Nah, beberapa kali handak banar, karena napa? Karena perintah pang tadi, perintah Allah supaya hijrah, jadi handak banar melaksanakan. Cuma nang manahan malah Rasulullah. Nah, jadi semakin berkurang-berkurang haja, bahkan habis akhirnya orang-orang Islam di Mekah itu habis tulakan ke Madinah. Nang tatinggal Rasulullah, kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian Sayyidina Ali karamallahu wajhah nang badiam lawan Rasulullah, termasuk keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan beberapa orang nang memang kada kawa tulak. Dan orang-orang nang memang dasar kada kawa. Dan macam-macam penyebab kada kawanya, ada nang karena kada dibariakan, ditahan oleh keluarganya, ada nang kadada alatnya, kadada kendaraannya, kadada ongkosnya. Jadi keluarga Nabi lawan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di antara keluarga Nabi tadi nang di rumah Nabi yaitu Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Nah, melihat nang kaya ini, semakin takutan sebenarnya orang Quraisy karena tahu bila inya Nabi hijrah ke Madinah, maka bebaslah Nabi kita akan menyebarkan agama Islam di situ. Dan bilanya sudah Islam itu bebas, kada dihalang-halangi, itu kadada nang kawa membendung karena nang ngaran kebenaran. Nang ngaran kebenaran itu kada pernah kawa dikalahakan oleh kebatilan. Kecuali dengan kekerasan. Nah, jadi artinya dibiarakan aja seadanya, nang ngaran bujur itu pasti maju terus. Makanya satu-satunya dengan jalan kekerasan, dengan jalan kezaliman. Kawa manahannya itu dengan kezaliman aja lagi, amun nang biasa-biasa aja kada kawa. Jadi takutan. Nah, lalu akhirnya sampai puncak ketika sudah tahu orang-orang Islam sudah habis tulakan ke Madinah dan di Madinah sudah banyak, sebagian besar sudah masuk Islam. Akhirnya Abu Jahal secara sembunyi-sembunyi mengiau seluruh tokoh-tokoh Quraisy, kecuali nang kada diundang Banu Hasyim dan Bani Abdul Muttalib, bubuhan keluarga Nabi. Nang ini jangan diberitahu, kita rapat. Nah, rapat nang paling penting sebenarnya. Dan tempatnya di Darun Nadwah ngarannya. Darun Nadwah itu adalah rumah datuknya Quraisy nang bangaran Qusay bin Kilab. Itu jaka kita kantor DPR lah wayah ini, untuk tempat pertemuan penting musyawarah di situ. Lalu ketika takumpulan tokoh-tokoh Quraisy tadi sudah, kecuali daripada keluarga Nabi, Bani Hasyim, Bani Muttalib nang kadada. Karena memang kada diundang, bahkan kada diberitahu. Itu Abu Jahal lah nang memimpin rapat. Nah, yaitu membicarakan bahwa orang Islam sudah ke Madinah dan ini berbahaya. Apalagi kalau sampai Nabi kita, apa, sampai Nabi Muhammad itu umpat ke Madinah, maka sidin akan memimpinlah di situ. Dan itu sangat membahayakan. Jadi kayak apa caranya kita menghadapi masalah ini? Lalu di antara nang mausulakan, kita kurung aja, kita panjaraakan Nabi Muhammad. Kita tahan supaya jangan hijrah. Kita tangkap, kita kurung. Ujar Abu Jahal, permasalahan kita ini adalah kita ini sedang berhadapan dengan Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Apabila kita mangurung, mesti dilapas oleh Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Karena nang kita hindari ini peperangan lawan keluarga Nabi. Amun kisah Nabi Muhammad saurangan kada apa-apa. Ini permasalahannya keluarga sidin banyak. Walau keluarganya kafir, tetapi kalau sudah urusan keluarga, urang Arab itu kada tahu kisah lagi, wani mati. Nah, asabiah ngarannya atau fanatik, kasukuannya luar biasa. Jadi nang kita hindari ini kaya apa supaya jangan terjadi peperangan, perang saudara. Ada nang mausulakan kita bunuh aja. Nah, ujar Abu Jahal, iya nang dibunuh tadilah nang bakalahi, dikurung aja kena bakalahi. Lalu ada nang mausulakan kita usir keluar daripada Makkah. Ujar Abu Jahal, makin nyaman inya ke Madinah. Nah, jadi macam-macam itu di dalam Al-Quran dikisahakan itu tentang rapat itu. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru. Dan ingatlah ketika menyusun rencana terhadap engkau oleh orang-orang nang kafir, liyutsbituka au yaqtuluka au liyaqtuluka au liyukhrijuk. Mereka itu rapat tadi menyusun rencana supaya mengurung engkau atau membunuh, ada nang mamadahakan dikeluarkan, diusir dari Makkah. Wa yamkurun, mereka itu menyusun rencana jahat. Wa yamkurullah, dan Allah sendiri pun menyusun rencana jua. Wallahu khairul makirin, dan Allah lah sebaik-baik pengatur rencana. Jadi siang harinya itu rapat. Lalu akhirnya buntu, kadada lagi pendapat. Lalu mereka barataan menyerahkan lawan Abu Jahal. Amun kaya itu pian aja sudah memutusakan. Nah, maka berpikirlah Abu Jahal. Oh, jalan, jalan berpikir. Ha, jar Abu Jahal, ada ide. Nah. Kaya apa, Pak? Jar barataan. Kumpulakan, ujar Abu Jahal, pemuda-pemuda nang gagah mewakili setiap suku daripada Quraisy ini, daripada kabilah Quraisy. Lalu pemuda-pemuda inilah nang membunuh Nabi bersama-sama. Lalu urang Bani Hasyim dan Bani Muttalib ini sebagai dua suku jua daripada Quraisy itu kada mungkin kawa memerangi kita barataan. Karena nang ditakunakan tadi bilanya saikung aja nang membunuh, maka antara suku ini lawan suku ini peranglah jadinya, dan kadada nang hakunnya berperang lawan Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Tapi amun kita barataan, itu kada mungkin inya kawa memerangi kita barataan seluruh Quraisy. Nah, lalu kaina ketika kada kawa, tinggal kita bayar tebusan. Jadi anggaplah terjadi pembunuhan kaya itu, tetapi kada kawa, jangan ada peperangan, berdamai, lalu kita bayar tebusan, entah 10 unta atau labih. Kita bayarilah, selesai permasalahan. Dan di Madinah itu akan mati dengan sendirinya karena pemimpinnya kadada lagi. Nah, lalu itulah nang disepakati. Nah, jadi lalu wayah apa, wahai Abu Jahal, kita, Abul Hakam pang urang mangiau tah. Wayah apa kita melaksanakan? Ujar Abu Jahal, malam ini jua. Jadi imbah bubar ini masing-masing bulikan memilih pemuda nang kuat, pilihan daripada masing-masing suku, lalu malam ini bakumpullah di rumah Nabi Muhammad. Nah, lalu bubar. Nah, lalu masing-masing lah tadi sibuk. Jadi malam itu malam peristiwa besar karena malam nang direncanakan sebagai pembunuhan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sementara pada saat itu Rasulullah itu lawan Sayyidina Ali karramallahu wajhah di rumah sibuk. Apa kesibukan Nabi? Kesibukan Nabi adalah mengumpulakan barang-barang titipan orang-orang Quraisy. Karena harta-harta orang Quraisy itu disimpan barataan di rumah Nabi, nang sugih-sugih. Jadi ini kadut-kadut nah, beisi duit, beisi barang-barang berharga. Jadi lalu Nabi itu mengumpulakan ini dan memadahakan lawan Sayyidina Ali, ujar Nabi, malam ini aku handak hijrah. Nah, ini ikam parlu tahu, ini ampun si anu, ini ampun si anu, ikam tukang atarakan kena, sampaiakan ini amanah. Dan ini nang pamilik-pamiliknya nih, iya nang rapat handak mambunuh Nabi. Bukan ampun urang Islam, urang Islam sudah di Madinah barataan. Kan kaya itu tah, inya tuh percaya banar bahwa Nabi ini urang nang jujur, nang bersifat amanah. Mereka menyebut Nabi kita itu sebagai As-Sadiqul Amin, urang nang jujur perkataannya, benar perkataannya, jujur perbuatannya. Nah, tetapi kaya itulah tadi kebenciannya lawan Rasulullah menyebabkan mereka sendiri hendak membunuh. Jadi ampun Abu Jahal, ampun Abu Sufyan, siapa-siapa lagi tokoh nang ada itu takumpul di rumah Nabi. Nah, lalu sesudah Nabi kita menjelasakan lawan Sayyidina Ali, dan malam hari itu sudah tah, landung malam sudah. Dan rumah Nabi sudah dikulilingi oleh orang-orang kafir tadi, dikulilingi sudah oleh orang-orang kafir. Lalu Sayyidina Ali disuruh Nabi berabah di karabahan Nabi kita, basalimut dengan salimut Nabi kita. Anu ini perjuangan Sayyidina Ali pulang tuh siap menggantian seandainya masuk orang-orang kafir lalu langsung dibunuh nang di atas kaguringan Nabi, maka terbunuhlah Sayyidina Ali. Dan kada masalah tadi, siap karena inilah membantu perjuangan Rasulullah. Dan lalu Nabi kita keluar daripada rumah, saurangannya Nabi kita keluar. Dan pada saat itulah pertolongan Allah. Barataan orang-orang kafir, pemuda-pemuda nang saling banyakan tadi itu barataan taguring. Dan itu pertolongan Allah tah. Nabi kita keluar itu bacaannya membaca awal daripada surah Yasin. Jadi nang dibaca Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Wa ja'alna min bainihim sadda wa min khalfihim sadda." Nah, itu nang iyanya tah. Pada waktu itulah barataan tadi taguring, kadada marasa, diambil Nabi pasir. "Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum fahum la yu'minun." Itu barataan diandaki pasir di atas kapalanya. Dan itu kena mangaku barataan tuh, "Bebaya tabangun ja aku manjapai di kapalaku ada pasir," barataan. Padahal Nabi nang maandaki. Nah, itu pertolongan Allah, barataan taguring. Lalu Nabi kita terus berjalan saurangan ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an di tengah kegelapan malam itu. Karena memang bulan kadap sudah atau akhir bulan kata. Akhir bulan Safar berarti itulah. Akhir bulan Safar itu berangkatnya Nabi itu. Jadi bulan kadap sudah, cuma kada tahu tanggal 20 berapa kaya itu tuh lah. Karena perjalanan Nabi itu ke Madinah kurang lebih setengah bulan. Kena tuh hanyar sampai ke Madinah sejak Nabi keluar rumah malam itu nah. Sampai ke Madinah kurang lebih setengah bulan. Sampai di Madinah itu pas bertepatan dengan 12 Rabiul Awal. Nah, jadi kurang lebih 3 hari lagi tuh habis bulan Safar ya, kalau lah sekitar 2 atau 3 hari habis bulan Safar tuh, itu berarti tanggal 27 atau 28 nang Nabi tulak tuh, akhir bulan. Jadi kadap bulan kalau tuh. Nah, Nabi kita berjalan tadi menuju rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu dikatok oleh Nabi. Nah, lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq membukai lawang, takajut. Karena kada tahu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada tahu bahwa Nabi hendak tulak tuh, kada tahu. "Ada apa, wahai Rasulullah?" ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ujar Nabi, "Ada siapa di rumah ikam? Ada siapa di rumah ikam?" Maksudnya bilanya ada orang lain, Nabi kada handak bapandir karena ini rahasia. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Kadada kecuali anak-anak ulun." Nah, ada di situ anak-anak nang halus-halus bibinian aja pulang. Nah, lalu Nabi bapadah, "Aku diperintah oleh Allah malam ini hijrah." Lalu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lawan ulun kah, wahai Rasulullah? Nah, jaka kita kaya itu. Maksudnya pian diperintah lawan ulun kah? As-suhbah ya Rasulullah. Ulun kah nang disuruh mangawani pian? Faqala sallallahu alaihi wasallam, as-suhbah ya Abu Bakar. Iya, ikam disuruh mangawani aku. Nah, nang di rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu di antaranya pertama Siti Asma, itu nang tatuha sedikit. Kemudian Siti Aisyah, umur 6 tahun. Ujar Siti Aisyah, ini riwayat Siti Aisyah mengisahkan nih. Aku, ujar Siti Aisyah, kayaknya sudah di Madinah pang, sudah dewasa kaytu nah bakisah. Aku kada tahu, aku kada tahu sama sekali bahwa ada orang menangis karena kasukaan. Kakanakan pang. Sangkanku bila urang manangis tu karena kesedihan haja, karena sakit hati. Aku kada tahu ada urang manangis kasukaan kecuali setelah aku malihat abah tadi ditamui Rasulullah dan Rasulullah bapadah, aku handak hijrah dan disuruh Allah ikam mangawani. Langsung abah manangis kasukaan sampai basah jajanggut abah. Nah, kaya itu. Itu baritanya itu artinya luar biasa. Sayyidina Abu Bakar itu memang tadi nang beberapa kali bapadah, Nabi menunda-nunda aja kada memberi izin, memang di dalam hati itu ada baharap, artinya mudahan kena aku ni baimbai lawan Rasulullah. Kan kenapa? Karena kecintaan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada kawa dikisahkan lagi, walau sebenarnya kalau orang memandang ini urusan nyawa. Ya, tetapi kalau orang cinta tadi kada peduli. Bahkan sakalinya sidin sudah manyiapakan tunggangan dua buah, dua buting, dua ikung tunggangan, disiapakan bekal gasan mayu badua, sudah disiapakan. Karena tadi disuruh Nabi mahadang-hadang kalau anu ada kawan. Walaupun baharap nih kawan Rasulullah, maka disiapakanlah badua tadi. Dan ketika Nabi bapadah itu, maka langsung dijurung saikung unta dengan segala perlengkapannya, gasan Nabi saikung, lalu gasan sidin saikung. Dan lalu tulakanlah. Nah, tulakannya itu dibawai oleh Nabi itu bukan ke arah Madinah. Madinah itu kalau dari Makkah itu ke arah utara, ke Madinah. Ini malah dibawa Nabi ke selatan. Jadi babalik 180 derajat. Jadi nang ngaran Jabal Sur itu di selatan kota Mekah. Nah, kenapa maka kaya itu? Karena untuk menghindari kejaran kaina orang-orang kafir Quraisy. Ini bilanya sudah tahu bahwa Nabi kadada, mesti dikejarnya. Jadi kaya itulah tadi Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar bajalan ke arah selatan, ke arah Jabal Sur ngarannya. Jabal Sur. Itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq memerintah ada budak, mantan budak lah, maula ngarannya tu, nang sudah dimerdekakan tetapi masih badiam di rumah sidin tapi sudah merdeka. Gasan mambuangi, apa ngarannya, mairit, membawa kambing, membawa beberapa ekor kambing itu mairingi unta Nabi dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tujuannya adalah menghilangakan bakas jajak unta tadi supaya kada kelihatan. Amir ngarannya, Amir ibnu Fuhairah, itu maula daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi Amir ibnu Fuhairah ini adalah ditugasakan untuk membuangi bakas jajak unta kalau-kaloan. Jadi persiapannya tuh sampai ke situ tuh. Dan kaya itulah Nabi kita terus berangkat sampai ke Jabal Sur. Nah, di situ ada guha. Dan di situlah mereka bersembunyi dahulu. Ini di antara kisah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu lah. Selama perjalanan baik dari rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur, kemudian kena dari Jabal Sur seterusnya sesudah 3 malam di Jabal Sur itu, 3 malam bersembunyi di situ sampai kena ke Madinah. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di tengah perjalanan ini aku tiba-tiba kaganangan kalau-kalau ada musuh nang bersembunyi apalagi malam hari nih. Lalu inya memanah atau melempar tombak lawan Nabi. Dari hadapan Nabi, artinya di muka situ. Saurang asalnya mairingi lawan Nabi nih, di belakang Nabi, diiringi Nabi di belakang. Tapi tiba-tiba aku tapikir kalau ada orang di muka Nabi situ mahadang, langsung ditumbak Nabi atau dipanahnya, maka kanalah Nabi. Oleh karena itu aku langsung melajuakan unta, aku bajalan di muka Nabi. Tujuan tadi kada lain supaya amun ada urang mamanah, aku nang kana, aku kada papa mati. Nah, itu. Jadi ujar sidin pulang, imbahnya sudah di muka tadi, tiba-tiba tapikir pulang, kalu-kalu di subalah kanan ini urang nang manu, maka aku bapindahlah ka sabalah kanan. Karena imbahnya sudah di sabalah kanan, tiba-tiba tapikir pulang, kalu-kalu sabalah kiri, maka aku bapindah. Jadi sapanjang jalan itu seakan-akan aku itu berputar-putar mengelilingi Rasulullah. An itu kisah Sayyidina Abu Bakar Siddiq kaya itu di dalam perjalanan, gambaran perjalanan Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, nang akhirnya tadi sampai ka Jabal Sur. Nah, lalu unta nang dua buting ini, unta nang dua ikung ini diserahakan lawan budak atau budak nang sudah merdeka tadi, siapa ngarannya tadi? Amir ibnu Fuhairah. Inilah nang menyembunyiakan, jadi sambunyiakan dahulu unta. Nah, lalu dicariakan tempat nang jauh, nang aman, lalu disambunyiakan unta tadi. Lalu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan Rasulullah, "Pian hadangi dahulu, wahai Rasulullah, ulun nang masuk ka dalam dahulu." Lalu masuklah Sayyidina Abu Bakar Siddiq ka dalam, lalu diparhatiakan, ternyata di dalam itu banyak lubang-lubang. Di batu-batunya tu ada baluang-luang. An, lalu napa nang ada? Karena pakaian tadi, sangu tadi ada di unta, ini kadada lagi kecuali di awak, kebetulan ada salindang. Nah, ada rida ngarannya nih, salindang. Inilah nang dirabit-rabit oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, setiap ada luang ditapali. An, tujuannya tadi kada lain supaya jangan sampai kalu-kalu ada binatang buas. An, ada ular, ada kalajengking atau apapun. Nah, lalu ditapali dahulu, dibarasihi. Imbahnya sudah barasih, hanyar disuruh Rasulullah masuk. Lalu masuklah Rasulullah. Nah, dan ini jauh, lumayan jauh tuh, amunnya biasa ka Makkah atau biasa ziarah atau ka Jabal Tsur jauh, babis haja lawas, apalagi bajalan batis. Jadi ngangal banar tuh. Dan cuma Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada tahu urusan ngangal lagi, amunnya sudah cinta lawan Rasulullah ini, melayani Rasulullah tuh. Lalu Nabi barabah di dalam situ. Malihat Nabi barabah tu, kada purun pulang maliatakan, lalu saurang duduk di parak kapala Nabi, lalu disuruhlah Nabi untuk barabah di batang paha saurang. Dan maka barabahlah Nabi di paha Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, pas duduk itulah tadi nang malihat, di sakalinya di hadapan ada sabuting luang di tanah nang di batu-batu di tawing tadi sudah ditapali, sakalinya ada luang lagi di tanah. Nah, inilah nang sidin kada taparhatiakan, imbah sudah duduk hanyar malihat, maka Nabi guring. Ini nang tapaksa sabalah batis tadi nang kada dirabahi Nabi itu diangkat parlahan-lahan, lalu tumitnya ditutupakan ka luang itu. Dan babaya ditutupakan napa? Marasa di situ ada nang bagarak. Sakalinya dasar ada ular. Sakitnya luar biasa sakalinya, diigut tumit tadi, diigut ulih ular, kada tahu jua kaya apakah ularnya, ular napakah, sakitnya luar biasa. Nang paluh itu kaya mandi kaya itu nah, dan lawan banyu mata. Banyu mata tu kaluar saurangnya, padahal badiam haja, muntung kadada bapandir napa-apa, Nabi guring. Jadi paluh lawan banyu mata itu nang kada katahanan, titik satitik kana pipi Rasulullah. Nah, kada taparhatiakan tu inya nang ngaran kasakitan, nang awak manggatar nang kaya ini tadi tah. Lalu Nabi malihat, "Ada apa, wahai Abu Bakar?" Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Nena batis ulun dipatuk ular." Bangkak ai ulun, biru kalu lah mun patuk ular tu kira-kira tah. "Mana inya batis ikam?" jar Nabi. Lalu diliatakan lawan Nabi. "Bismillah." Nah, itu aja bacaannya handap aja Nabi. "Bismillah." Lalu diludahi ulih Nabi. Langsung waras. Nah. Cuma nang mambacanya lah Nabi. Kalu ai kena pian ada urang dipatuk ular ja. Cuma kada apa-apa pang, gagawaian, gagawaian. Jadi bacaannya tahu aja sudah, bismillah. Cuma mun kada waras itu marga muntungnya lain muntung Nabi, bacaannya sama. Seakan-akan kada dipatuk ular. Nah, cuma sabujurannya kisahnya itu racunnya tetap ada tersisa di dalam awak Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan itu kaina tarasa beberapa tahun kemudian. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu waktu garing itu, garingnya itu ketika sudah mulai napa, racunnya itu tadi mulai menyebar di awak sidin, di jantung sidin. Itu cuma beberapa puluhan tahun, lebih 10 tahun. Kan sekitar 12 tahun kemudian hanyar sidin meninggal. Tetapi tetap sebutannya itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu mati karena keracunan ular. Nah, nang 12 tahun nang lalu. Nah, walhasil pada waktu itu tadi waras sabujuran. Nah, kemudian pagi hari, nah, ringkasnya adalah itu malam, bangunan bubuhan pemuda-pemuda tadi. Ah, takajut barataan, aku taguring jar saikung. Ikam pang guring jua. Siapa nang bangun? Kadada. Nah, guring. Lalu barataan, ah, jangan-jangan artinya Nabi Muhammad ini waktu kita guring, inya tulak. Lalu dibuka, dikatok lawang. Dibukai oleh Sayyidina Ali. Mana Muhammad? Kadada, jar Sayyidina Ali, kadada di rumah, aku sorangan. Lalu ini kada percaya, masuk. Nah, dipariksa, dasar kadada. Nah, lalu balaporlah lawan pimpinan, artinya ternyata Nabi Muhammad kadada di rumah. Sarik banar Abu Jahal. Kaya apa jar Abu Jahal ikam nah menjaga? Kada tahu jua, kami bakuliling tahu-tahu taguring barataan. Nah, lalu diumumakanlah oleh Abu Jahal, barang siapa bisa menangkap Muhammad hidup atau mati, dapat hadiah 100 ekor unta. Jadi diharagainya Rasulullah 100 ekor unta itu Abu Jahal nang maharagai. Padahal Abu Jahal kada tahu haraga Rasulullah. Dunia saisinya ni kada kawa dihurupakan, bahkan dunia dan akhirat itu kada kawa dihurupakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cumanya karena kajahilannya tadi maharagai 100 ekor unta. Ini gin saling banyakan nang handak. Nah, jadi tersebarlah ke mana-mana nang mencari ini. Nah, mahadang upah tadi, maharapakan upah dapat 100 ekor unta. Memang banyak pang hitungan 100 ekor unta ta. Ujar urang, nah, wallahu a'lam, ulun kada tahu jua pang, amun wayah ini aja unta itu sekitar 30 juta saikung. Larang pada sapi. Amun 100 pang berapa berarti? Nah, lawas mikirakan dahulu. 3 miliar. Siapa kada handak 3 miliar? Urang kafir pang nah. Nah, lalu Abu Jahal sendiri itu tulak ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nya tahu nih kada hijrah lagi, tatinggal. Nya Rasulullah tadi lah sarumahan lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang belum tulak. Lalu tulaklah ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu bakatok. Nah, lalu nang mambukai Siti Asma, anak sidin. Nah, lalu manakuni, "Mana abah ikam?" Ujar Siti Asma, "Kada tahu, kadada abah, kadada di rumah." "Ka mana?" "Kada tahu." Lalu kasasarikan Abu Bakar ditampar Siti Asma tadi sampai tarabah. Nah, itu nang ada baciri bakas luka, bakas pukulan Abu Jahal itu bakunat salajur. Siti Asma. Tadi di TV ada kalu lah kisah Siti Asma tadi tah, meninggal umur 100 tahun sampai tuha banar sudah. Luar biasa. Kawin dengan Zubair ibnul Awam, ya kalu lah, melahirakan anak Abdullah ibnu Zubair ibnul Awam. Adapun Siti Aisyah itu umur 6 tahun sebenarnya sudah dikawini oleh Rasulullah berdasarkan perintah Allah. Nah, sementara Nabi kawin sudah waktu itu menjelang hijrah itu kawin dengan dua orang. Jadi nang pertama Siti Saudah, tuha. Ada nang anum banar, jadi dua ini belainan banar. Ada nang tuha, nah, tuhanya ini karena banyak dan apa ngarannya, banyak baisian anak yatim. Kan orangnya sudah tuha, kata ada baisian haraguan banyak, susah, lalu dikawini oleh Nabi. Kemudian dapat perintah jua dari Allah untuk mengawini nang anum ini, cuma tatap tinggal lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi sebetulnya sudah dikawini, kaya itu peraturan hukum agama tuh, boleh kawin masih kakanakan, cuma kada boleh bakumpul kecuali sesudah haid. Jadi karena berkumpulnya Rasulullah dengan Siti Aisyah itu ketika sidin sudah haid, itu sudah di Madinah. Jadi supaya kita tambahan pengetahuan, sesudah wafat Siti Khadijah, nah beberapa waktu, beberapa tahun kaitu Nabi kita kawin pertama dengan Siti Saudah, kemudian nang kedua kawin dengan Siti Aisyah. Nabi kita 3 hari 3 malam berada di Jabal Sur. Bahkan di guanya, di Gua Sur ngarannya tuh. Ghor bahasa Arabnya, Ghor Sur. Nah, di dalam 3 hari itu, itu nang maatari makanan Siti Asma. Jadi kaina Siti Asma itu maatari makanan ka Jabal Sur. Nah, tatapi batutup kaitu kaya urang Badawi. Nah, nang kadang-kadang maarak kambing saikung dua ikung. Jadi kalihatan kada manunjul, kada kalihatan bahwa ini anu. Kaya urang gunung aja tah bajalan maanu kambing, kena banyak pina kadada urang babilok, maatari Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq makanan. Nah, di antaranya kisahnya itulah pernah sidin mambawa makanan kaitu, lalu gasan mambungkus makanan ini, gasan manutupi itu kadada tempatnya kaitu tah. Lalu anu, salimut, jadinya basalimut kaitu gasan manutupi awak tadi tuh supaya jangan kapinanduan urang. Ada salimut. Lalu itu dipanggal, salimut tadi dipanggal dua. Jadi sabuting ini gasan mambungkus makanan, sapanggal gasan manutupi awak. Nah, lalu bajalan, tadi bajalan ka gunung. Lalu itulah nang disebut Siti Asma gelarnya sampai Rasulullah itu sahabat-sahabat manggelari Zatun Nitaqain. Zatun Nitaqain itu karena mempunyai dua salimut. Nah, maksudnya padahal asalnya sabuting salimut dibagi dua. Kemudian ada anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq, walaupun kemungkinan besar riwayatnya itu sidin balum masuk Islam lagi, Abdullah ngarannya. Jadi Abdullah ibnu Abu Bakar itu nang masih bakawan lagi lawan urang-urang kafir, tetapi si bertugas sebagai mata-mata. Jadi bakawan, jadi kadang-kadang di parak apa ngarannya, parak Ka'bah itu, di situ rajin bakumpulan, bapandiran orang-orang kafir. Di situlah sidin umpat jua dudukan di situ karena sebagai orang balum masuk Islam. Nah, tetapi sebenarnya secara kekeluargaan aja abah pang nang umpat lawan Nabi nah. Jadi mendangarakan apa-apa berita nang dibicarakan orang Quraisy, kena malam-malam itu datang ka guha itu tadi mengisahkan ini nang sedang terjadi. Nah, di antaranya beritanya adalah bahwa Abu Jahal itu maumumakan jua pulang, barang siapa bisa menangkap Abu Bakar Siddiq hidup atau mati mendapat 100 ekor unta. Jadi bertambah lawan Nabi 100 ekor unta, lawan Abu Bakar Siddiq 100 ekor unta, jadi 200, supaya semakin banyak orang nang mencari. Jadi banyaknya, cuma kebanyakan itu ampah ka Madinah dan kadada nang batamuan. Nah, tetapi ada aja nang terpikir, jangan-jangan artinya inya jalan selatan untuk menghindari. Nah, lalu ada orang-orang nang berpikir jalan selatan inilah nang mencoba berjalan melawan ini. Balain pada jalan biasa. Bahkan beberapa orang sampai ke Jabal Sur. Nah, lalu melihat ada gunung itu gagawian naikan ke atas itu. Nah, nang sampai diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan Nabi itu melihat dari dalam guha itu batis, batis urang tuh kelihatan sudah. Nah, jadinya nya randah modelnya, apanya, luangnya nah. Jadi urang berdiri di muka guha tuh batisnya kelihatan. Seandainya mereka itu hakun basungkuk kaitu nah, menjinguk ke dalam, kelihatan di situ ada Nabi, kada kawa bersimpan lagi, kada ada penyimpanan ke mana-mana, ranai itu pang di dalam. Di situlah nang Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh ucap, "Wahai Rasulullah, ini nah batisnya nah kelihatan orang ini nah, amun inya batunduk kelihatannya kita." Lalu ujar Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih menenangakan, "Ma zannuka bisnaini wallahu salisuhuma." Apa sangkaan engkau ada orang berdua, tetapi yang ketiganya Allah? Ada orang berdua, tetapi nang ketiganya Allah. Apa sangkaan engkau, artinya salamat ta kadakah? Amun urang ni batiga lawan Allah Ta'ala ni, nang katiga ini nang paling hebat. Kadada nang kawanya saduniaan tu malawan batiga ini nah. Kada kawa, karena bukan nang duanya ini nang hebat, nang katiganya ini Allah. Itu artinya tanang aja ikam. Nah, itu nang di dalam Al-Quran, nang la tahzan, innallaha ma'ana, itu kada perlu sedih. Allah beserta kita. Nah, lalu secara zahir pulang tu lah di situ Allah Ta'ala menampakakan pertolongannya, yaitu tiba-tiba aja ada di situ burung merpati baulah sarang, lalu langsung bahintalu, langsung diharaminya. Dan sementara di mulut guanya tadi tiba-tiba ada laba-laba nang baulah sarang laba-laba. Jadi malihat urang, beberapa urang tadi nang handak mancari Nabi tadi tah ka luangnya tah, bahkan ada nang pandir tu boleh jadi di dalam luang, ujar nah, kadanya mungkin jua berarti ada sarang laba-laba itu, ada sarang burung di mukanya pulang. Kaya apa handak masuk, mesti tarampak itu, dan ini mesti sudah lawas ini, kada mungkin hanyar. Nah, lalu kada jadi, mbah itu turunan lah. Kan ada-ada aja tah, padahal jakanya tadi basungkuk satumat manjinguk kalihatan. Dan dapat 200 ekor unta. Nah, tetapi itulah tadi pertolongan Allah. Sampai berapa hari tadi? 3 hari, 3 malam di situ. Nah, hari keempat, oleh Abdullah ibnu Abi Bakar inilah dicariakan petunjuk jalan. Petunjuk jalan itu maksudnya urang nang tahu jalan ka Madinah, tetapi bukan jalan biasa. Jadi menuju Madinah tapi kada jalan biasa, jalan pahantasan jaka kita tuh nang urang biasa kada tahu. Nah, dan ini ada orangnya orang kafir. Nah, lalu diupah. Dan inya bersedia maupah ini, pertama merahasiakan tadi kada boleh diketahui. Dan kemudian napa lagi, inya tahu jalan tadi, inyalah jadi petunjuk. Jadi sebenarnya Nabi kita hijrah itu beserta tiga, batiga jadinya Nabi kita. Jadi pertama lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian petunjuk jalan ngarannya Abdullah ibnu Uraiqit. Jadi Abdullah ibnu Uraiqit ini orang kafir sebujurnya, nah, tetapi inya bersedia menolong. Kada tahu pang akhir hidupnya kaya apa, apakah sempat masuk Islam atau kada, ulun kada tahu. Tetapi kaya itulah kisahnya, batiga inilah bajalan menuju kota Madinah manguliling dahulu. Nah, jalannya itu tadi nang tahu tuh. Cuma ulama di antaranya menyebutakan itu jalannya itu. Jadi kalau kita ambil lurus gitu, itulah jalan biasa. Itu kena dari kanan, ini kena jauh subalah kanan jalan. Artinya mungkin berapa setengah pal kah pada jalan nang bujur. Tapi kena bapilok manyubarang jalan nang pintangan kadada urang. Itu bapindah ka subalah kiri. Itu sabarapa pal pulang kena bapilok pulang. Jadi model kaya zigzag ngarannya, kaya itu nama motong-motong jalan nang biasa itu. Jadi kena ada panyabarangan itu. Dan cuma panyabarangannya di tampat nang kadada rumah urang, kada banyak urang, kaya itu ada kena manyubalah pulang jalan situ, itulah jadi ngalih dicari. Dan itulah nang menyebabkan kadada nang batamuan Nabi kita sampai kena, sampai ka Madinah. Nah, cuma di antara peristiwa lah, itu pernah Nabi kita walaupun jauh, walaupun jauh, Nabi kita batiga nih. Ternyata taliwati jua ada satu perkampungan walaupun jauh. Nah, urang di perkampungan itu kebetulan ada dudukan di pinggir kampungnya itu. Kada di rumah tuh, kebetulan napa kadudukan. Lalu dari jarak jauh itu kalihatan nang batiga ini. Bahkan di antara urang nang dudukan itu ada nang ucap, "Siapa tuh jar batiga tah? Bisa itu jar anu Muhammad lawan kawan-kawannya tah nang kita punya diupah urang napa tadi 200 ekor unta." Nah, ada saikong ujar anu, "Lain, lain. Itu si anu, urang anu, nah, nya ada urusan, aku tadi tahu." Padahal nang ini sudah mangira jua, cuma bapadah itu lain, tujuannya supaya inya saurangan nang dapat upah. Jadi pina maksud lain, itu lain aja. Itu anu, si anu, itu urang anu, nya ada urusan ka lain, dipadahkan kaya itu lagi. Jadi kakawanan percaya, sunyi aja sudah ampih. Nah, sakalinya ini diam-diam bulik. Aku handak bulik dulu aja, aku handak bakamih kan apakah. Sakali bulik langsung maambil kuda. Dengan sanjata, dengan panah, dengan tombak. Nah, inya ini handak manguluh saurangan. Ngarannya Suraqah bin Malik. Nah, Suraqah bin Malik inilah nang pertama inya ahli menunggang kuda. Kaya apa haja lajunya kuda, kaya apa haja tantangan baluncat kuda, kada pernah gugur. Kada biasa saumur hidup tagugur di tunggangan. Kemudian ahli tumbak, ahli panah. Inilah nang mengajar Rasulullah. Rasulullah tadi bertiga. Nah, sampai akhirnya di satu tempat kelihatan makin parak, makin parak. Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang pamulaan melihat, "Wahai Rasulullah, itu ada orang di belakang." Nabi kita berdiam aja. Artinya Nabi kita kada umpat manoleh, tetapi Nabi kita terus membaca Al-Quran. Jadi tenang aja Nabi kita. Nah, ketika sudah parak, lalu sudah menyiapakan tumbak, tahu-tahu tacabur. Padahal kadada luang, tapi tabarusuk di pasir. Tinggalam batis kudanya tadi, lalu tajungkanglah, gugurlah ini Suraqah bin Malik. Dan bahkan handak maangkat kudanya tu kada kawa, lalu bakiau, "Tolong, tolong." Bamandaklah Nabi bapaling, lalu ditolongi oleh Nabi. Nah, lalu ditarikakan kuda tadi, lalu kawa mencabut batisnya, lalu betaruslah Nabi. Ranai Suraqah ini tadi nah. Imbah itu tapikir pulang nih 200 unta. 6 miliar, ayo. Nah, lalu disasahilah pulang. Nah, kaya itulah terjadi ketika parak, tacabur pulang. Sampai tiga kali ditolongi pulang oleh Nabi. Nang katiga, ketika Nabi menolong nang katiga kali, Suraqah itu meyakini bahwa ini musti ada jin. Keyakinannya ini urang ini musti bersahabat jin. Nya urang kafir kada tahu kisah, kada kawa dilawan-lawan. Bukan tahu kebenaran Islam kada. Ujarnya ini musti urang kawan jin. Bisa berbahaya aku nih talawani urang manu jin. Lalu kaya itu ujarnya, "Nah lah, aku kada handak lagi, apa ngarannya, menyasahi, aku minta maaf dan tolong aku handak minta keamanan. Aku minta tanda surat, tanda bahwa aku ini aman, kada boleh diapa-apa oleh siapapun, oleh jin maksudnya atau sahabat-sahabat Nabi tadi." Lalu karenanya permintaannya kaya itu, ujar Nabi, "Wahai Abu Bakar, ambilakan entah di daun atau napakah atau kulit binatang kaya itu nah," lalu ditulis, "Hadza amanun min Muhammad Rasulillah li Suraqah bin Malik." Ini adalah surat tanda keamanan, artinya ini urangnya aman, kada boleh diganggu. Dari Nabi Muhammad gasan Suraqah bin Malik, lalu dijurung oleh Sayyidina Abu Bakar, lalu disimpanilah oleh Suraqah surat tadi. Syaratnya sabuting, ujar Nabi, ikam jangan pernah bakisah lawan siapapun bahwa pernah batamu lawan aku. Inggih, ujar Suraqah, takutan jua Suraqah. Nah, jakanya bakisah kena nang lain pulang nang manyasahi kata. Suraqah bin Malik ini termasuk orang nang berumur panjang. Kaina akhirnya masuk Islam, tapi lawas, lawas banar hanyar masuk Islam. Nah, inilah di antara keajaiban tadi ketika handak berpisah lawan Nabi. Itu Nabi bakiau pulang ketikanya handak tulak nih. "Wahai Suraqah," ujar Nabi. "Ada apa?" ujar Suraqah. "Kaya apa ikam nih?" ujar Nabi. "Kaya apa ikam nih? Di tangan ikam, seandainya kena di tangan ikam nih ada galang, galang dari raja Persia. Kaifa ya Suraqah wa fi yadika siwarai Kisra. Bagaimana pendapat engkau, wahai Suraqah, kalau satu saat kena di tangan ikam itu menyantak galang nang biasa dipakai oleh raja Persia? Raja Persia itu adalah raja terbesar di zaman itu. Suraqah ini bingung, tanganga aja, napa maksudnya? Raja Persia Anushirwan ngarannya tuh, itu luar biasa, ada nang ulun kisahkan nang mahkotanya aja 90 kilo. Ada kalo kisah itu tah. Itu galangnya bilang sampai ka siku ini nah, galangnya nang ganal itu nah, nang permata-permata hibak itu. Nya bila pakaian kerajaan itu. Kaya apa jar Nabi amun kaina itu galang tuh berada di tangan ikam, kaya apa rasanya? Bingung Suraqah tah. Napa maksudnya ini? Cuma kada tahu sudah, buliklah inya. Nah, lalu Nabi tarus. Dan memang itu kada ada takisah lagi, itulah kena kisah nang pertama lawan Suraqah ini. Di antara tawanan-tawanan peperangan Hunain. Peperangan-peperangan Hunain itu kena itu ditawan, tawanan Bani Mustalik ngarannya itulah. Itu ada satu orang nang bapadah, "Tolong lapasakan aku. Di antara tawanan nih, banyak nang ditawan. Tolong lapasakan aku, aku sudah ada jaminan keamanan daripada pamimpin ikam, daripada Nabi Muhammad. Jadi nih lawan tantara nih bingung, siapa ikam? Pokoknya aku nah ada, coba lihat suratnya nah, Nabi Muhammad. Hadza amanun min Muhammad Rasulillah. Tuha orangnya. Lalu dibawalah ini ke hadapan Nabi Muhammad tah. Ingatlah pian anu ulun Suraqah bin Naufal. Nah, ini surat dari pian. Oh iya, jar Nabi, iya, iya, aku ingat. Lapasakan orang ini, maka dilapaslah. Nah, dilapaslah itu, itu kaina peristiwanya tah di perang Hunain tah. Jadi itu masih disimpaninya sakalinya di sasala kupiah kah di mana kah. Itu sabuting kisah peristiwa lawan Suraqah bin Malik nih. Kemudian ada jua kaina ada Afra ngarannya tah, anak Siti, anak Halimatus Sa'diyah itu nang minta dibebasakan jua. Itu adingku jar, pemimpin ikam lapasakan aku. Itu kapala ikam itu pemimpin ikam adingku. Jadi urang bingung, Nabi kadada baisian kakak. Dibawa urang bebinian, siapa ikam jar Nabi? Kada ingat kah ikam jar nang masih aku maumbah aku. Aku anaknya Halimatus Sa'diyah. Ikam lagi bahari lagi halus badiam di rumah kami, mamaku manyusui. Aku nang mambawa ikam ka mana-mana maumbah lagi halus. Malihat pang bahu ikam jar Nabi, lalu dibukaakan bahu, lalu ada tanda, iya jar Nabi, lapasakan. Ini kakaku, kaka sasusu. Jadi waktu baumbah tu rupanya Nabi kan umur 2-3 tahun tu lah ada malihat tanda di bahu kaka atau dan ingat itu Nabi itu tanda dangsanak saja. Nah, kaina di zaman Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu, lawas tu kaina sudah wafat Rasulullah, diganti oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, diganti oleh Sayyidina Umar. Pada saat itulah Sayyidina Umar itu dengan pasukannya itu bisa menutup kerajaan Persia. Lalu harta dari Persia itu diangkut ke Madinah. Saling banyakan. Nah, pada waktu itu Sayyidina Umar mangiau ada urang tuha. Lalu dikiau oleh Sayyidina Umar. Sini jar Nabi, tuh nang tuha tuh, bawa ke sini. Nah, lalu diambilakan Nabi dua buting galang. Apa, diambilakan Sayyidina Umar dua buting galang ampun Raja Anushirwan, Raja Persia. Lalu disantakakan ka tangan nang tuha tadi. Lalu disuruh bajalan. Nah, bajalan. Balaluan aja ini bajalan nang tuha tadi pina sigar, mantuk uyuh nih pina sigar. Ujar Sayyidina Umar, "Wahai Suraqah bin Malik, padahakan lawan barataan urang Islam napa bahari ucapan Rasulullah lawan ikam." Nah, di sini terbukti kebenaran Rasulullah tadi. Lalu ujar Suraqah bakisah bahari, waktu aku manyasahi Nabi handak hijrah. Nah, lalu aku dapat surat keamanan kaitu. Lalu sakalinya Nabi baucap nang waktu itu aku bingung. Kaifa ya Suraqah wa fi yadika siwarai Kisra. Bagaimana engkau ini, wahai Suraqah, padahal di tangan ikam inilah kaina terpasang dua gelangnya Raja Persia, Raja Kisra. Sakalinya inilah, ujar Suraqah, kanyataan nang dipadahakan oleh Rasulullah ini hari ini terbukti di tanganku sekarang. Nah, cuma dipacul pulang pang, dijurung pulang lawan Sayyidina Umar tadi. Nah, cuma itu napa satu pelajaran tu lah daripada Rasulullah sebenarnya nang luar biasa. Kalau kita memperhatiakan, waktu itu tuh Nabi jaka kita nih lah antara hidup lawan mati lagi nih, disasah-sasah urang kafir handak dibunuh. Tetapi Nabi dengan tenang memadahkan bahwa sebenarnya kayaknya kita manang. Raja Persia tuh, seluruh Persia tuh akan kita kuasai. Persia itu luar biasa, mulai Irak sampai Afghanistan itu kada tahu pang, mun 20 negara wayah ini bisa labih. Kalau kada tahu jua pang ulun, coba kena pian pariksa mulai Irak, Iran masuk aja tuh. Napa Uzbekistan, Kazakhstan, napa apakah tuh. Saituan tuh cagar dikuasai kena, itu sudah dipadahakan Nabi, artinya amunnya urang melihat artinya nang saurang hidup saurang aja gin kada tantu. Jaka bahasa kita tuh kaya jaka kaya sugih, gasan pamakan aja kita nih kada kawa, maka bunyi handak nukar pesawat. Modelnya kaya itu tuh, saurang hidup saurang gin kada tantu. Han, cuma kaya itulah janji daripada Allah, itulah ketenangan Rasulullah, dan itu terbukti beberapa tahun kemudian. Dan 10 tahun di zaman Nabi di Madinah, imbah itu 2 tahun di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian kurang lebih 5 atau 6 tahun di zaman Sayyidina Umar, tercapailah apa yang dipadahakan oleh Nabi tadi. Jadi kada sampai 20 tahun terjadilah itu. Jadi itu satu pelajaran lawan kita bahwa Kita itu harus optimis, pertama percaya dengan janji Allah, kemudian optimis, dan kita harus berjuang sungguh-sungguh. Nah, apa garang lagi maksudnya tuh? Di antaranya Nabi mamadahakan, Nabi mamadahakan bahwa ujar Nabi, seluruh dunia nih itu diulah Allah, diandak Allah, aku diperlihatkan Allah seluruh dunia kaya urang mahadapi cipir kaya itu nah. Lalu dunia itu diandak di hadapan aku, lalu diliatakan Allah. Kadada satu tempat pun, baik dataran rendah, dataran tinggi, di hutan, di kampung, di kota, kecuali Islam itu akan masuk ke dalam seluruhnya, saduniaan. Islam itu akan masuk dengan cara apapun, bi izzi azizin au bi dzulli dzalilin, dengan sebab orang nang mulia ataupun orang nang hina, itu akhirnya Islam pasti tersebar di seluruh dunia. Islam akan menguasai dunia. Barataan dunia Islam. Nah, kaya itu. Itu dipadahakan Nabi kan, padahal bahari itu 1400 tahun nang lalu. Jadi maksudnya napa, kita kada perlu ragu-ragu lawan janji Nabi, harus optimis bahwa sabarataan kaina akan diislamakan, dunia ini akan Islam. Kan cuma tinggal nang pertama kita tadi yakin, lalu kita mahadang waktunya, kemudian nang kedua kita harus berusaha untuk mencapai ke situ. Kada nang ranai itu kaya apa sesudah itu perjuangan Nabi 10 tahun, perjuangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, perjuangan Sayyidina Umar, akhirnya itu tercapai nang dipadahakan Nabi. Dan caranya tadi kada lain adalah kita terus menuntut agama Islam ini, mempelajari, melaksanakan, kita didik anak-anak kita, cucu-cucu kita pulang. Dan supaya Islam kuat, jangan sampai kita menjauhi daripada agama Islam, kada pernah kawa kita menguasai dunia. Bahkan bisa bakurang-bakurang aja orang Islamnya. Nah, tetapi apabila kita bujur berjuang ini, insya Allah tuh Islam itu menguasai dunia. Nah, dan inilah nang mesti kita percaya, Nabi sudah mamadahakan kaya itu. Satu peristiwa lagi lah sebelum sampai ke Madinah. Di tengah jalan, sesudah peristiwa Suraqah tadi, Nabi kita ada melihat sebuah rumah atau kemah di tengah padang pasir. Lalu waktu itu kehausan, Nabi kita kehausan, banyu habis. Lalu Nabi mambawai singgah, kita singgah di rumah itu kalau-kalau orang ada baisian minuman. Ternyata di rumah itu seorang bibinian. Nang laki kebetulan kadada di rumah, jadi ada orang di situ berdua laki bini. Ya mungkin lawan anak-anaknya jua, cuma kebetulan nang waktu itu ada nang bibiniannya aja. Ngarannya itu disebut gelarnya Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad. Orang gunung lah sebetulnya, orang kampung, orang pedalaman, rumahnya aja di tangah di gunung nang kadada urangnya. Jadi sabubuahannya rumah atau kemah tadi tah. Ummu Ma'bad, nang laki Abu Ma'bad ngarannya nah. Kadada waktu itu. Nang anak Ma'bad supaya pian tahu bila ada kaya itu gelarnya tuh. Lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq berucap, "Adalah," jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "minuman atau makanan? Kami ini urang di tangah parjalanan nang kalaparan kahausan." Ujar Ummu Ma'bad, "Jakanya ada, kada sampat betakun." Maksudnya napa? Kaya itulah itu sifat-sifat urang Arab. Nang ngaran mahormati tamu itu salah satu sifat atau tabiat mereka. Bila ada urang datang, langsung napa nang ada, nang kadang-kadang saurang parlu tah, jaka anu saurang handak makan, ada tamu langsung dijurung lawan tamu. Itu nang terkenal sifat pemurahnya orang Arab tuh di situ, menghormati tamu. Kada nang bila ada urang makan tuh di apa, urang tamu disimpani makanan tuh kada. Jadi maksudnya katika aku nih ikam datang lalu sampat betakun, itu berarti kadada nang disurung-surung. Jakanya ada nang disurung, aku sudah am lawas kusurung, kada mahadang ikam betakun meminta. Jadi maksudnya dasar kadada nang dimakan-makan di rumahku ini, kadada makanan sama sekali. Lalu Nabi kita, nya Nabi bediam aja nih meliatakan. Lalu jar Nabi, "Ada lah ikam baisian kambing?" jar Nabi. "Ada, cuma kurus kambingnya, satitik kadada banyu susunya. Ambilakan pang," jar Nabi. Nah, lalu diambilakan lah ka belakang rumah. Nah, lalu dipusut oleh Nabi. Sakalinya napa? Langsung kancang susu din. Susunya, maksudnya susunya. Lalu diparahlah oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ambilakan wadah. Oh, lalu diparah. Nah, lalu dijurung lawan Rasulullah. Diminum oleh Rasulullah. Diparahakan pulang, jurung pulang lawan Rasulullah. Diminum oleh Rasulullah. Nah, lalu dijurung pulang lawan Nabi, diparahakan pulang, minum oleh Rasulullah sampai puas Rasulullah. Nah, lalu dijurungi gasan si siapa tadi nang patunjuk jalan tadi dinginumi, hanyar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, hanyar Ummu Ma'bad pulang dinginumi. Bahkan imbah itu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah wadah lagi nang lain. Lalu dikaluarakan sampai barataan wadah nang ada di rumah dihibaki. Kan kambingnya kurus banar. Tapi susunya ganal. Walhasil, berangkatlah Nabi kita, tinggalakan. Jadi nang paling takajut tadi siapa ngarannya, Abu Ma'bad imbah datang. Malihat di wadah hibak susu barataan. Dari mana ini? Ya nang bakisah. Tadi ada artinya urang singgah di sini lalu dikisahakan. Dan Ummu Ma'bad ini keistimewaannya, nah, insya Allah kena akan datang ulun bicarakan. Keistimewaannya adalah di dalam tarikh, di dalam sejarah, itu adalah orang nang paling rinci kawa menyebutkan keadaan fisik Rasulullah. Jadi itu keahliannya tuh inya mangisahkan kaya apa ujar Abu Ma'bad tadi nang singgah tadi. Nah, lalu inya bakisah kaya ini, kaya ini, kaya ini, rinci banar, lalu urang seakan-akan kawa malihat lawan Rasulullah. Itu inya bisa banar tuh mangisahakan. Ada kita tadi kalau banu ada urang bailang, kalau misal laki kada di rumah ada urang mancari, ada lah abahnya kadada. Sudah ai bulik kena tadi ada urang mancari ja. Siapa kada tahu jua, kada sampat batakun. Kaya apa urangnya? Tahu kada tahu jua. Atau inya hirang-hirang haja, tinggi-tinggi haja, randah-randah haja. Kaya itu haja. Ada Ummu Ma'bad ni kada, rambutnya kaya ini, matanya kaya ini, hidungnya kaya ini, pipinya kaya ini, dahinya kaya ini, gulunya kaya ini, dadanya kaya ini, bahunya kaya ini. Langkap. Kan itu hebatnya dah, hebatnya Ummu Ma'bad, dan itu terkenal di dalam hadis. Di dalam hadis-hadis itu bila sifat-sifat Rasulullah, ciri-ciri fisik Rasulullah itu mesti tabuat itu hadis Ummu Ma'bad. Nang lain-lain nang mangisahakan itu paling-paling dari Sayyidina Ali, kemudian dari Sayyidina Usama, kaya itu tuh urang-urang atau anak Siti Khadijah nang tadahulu, Abu Halah nah. Urang-urang nang halus-halus haja nang parnah hidup lawan Rasulullah itulah nang kawa bakisah. Adapun urang-urang tuha itu hampir-hampir nang kaya sahabat nang lain nang tuha-tuha itu kada kawa mangisahkan karena memang kabanyakannya kada wani cangang ka muha Rasulullah, banyak manunduk. Nang rinci banar tadi padahal sakali haja batamuan tadi tuh, cuma itu keistimewaan Ummu Ma'bad tadi. Nah, lalu tarus Nabi kita berjalan pada tanggal 12 Rabiul Awal. Nah, itulah kena Nabi kita sampai ke Madinah. Nah, sejak Nabi berangkat di Makkah, ketika Nabi sudah bersembunyi di Jabal Tsur, itu sudah ada berita sampai ke Madinah. Artinya Nabi kita sudah berangkat, cuma kada tahu lagi di mana. Handak dan diumumakan artinya di Makkah itu, nah, ini ujar urang nang ka Madinah, nah, diumumakan bahwa diharagai dengan 100 ekor unta. Abu Bakar Siddiq kaya itu jua 100 ekor unta, itu tahabar sudah di Madinah dan urang Madinah tahu bahwa Nabi kada lain mesti ka Madinah. Lalu imbah tuntung basubuh, sambahyang subuh, itu Sayyidina Mus'ab bin Umair itu musti mambawai seluruh jamaah urang-urang Islam itu, baik Aus ataupun Khazraj, itu tulakan ka Quba. Karena Quba itu adalah pintu gerbang Madinah. Ya, jadi urang nang dari Makkah itu bilanya ka Madinah musti melewati Quba. Lalu tulakan ka Quba mahadang-hadang. Nah, bila tuntung basubuh tulakan ka Quba. Saban hari. Sampai tangah hari, kena bilanya parak tangah hari sudah hanyar bulikan. Kena isuk kaya itu pulang, saban hari kadada haja. Sampai satangah bulanan kurang labihnya. Sampai pada hari itu, hari Senin, 12 Rabiul Awal. An mulai tuntung basubuh tulakan pulang. Parak zuhur, sadang kita bulikan basiap-siap handak bazuhur. Nah, pada saat bulikan inilah datang Rasulullah dari jauh, kalihatan itu batiga, tiga ikung unta tadi datang. An waktu itu sudah babulik kena, kacuali ada saikung. Nah, nang kada umpat bulik, bahkan nang saikung ini kisahnya duduk di atas pohon. Duduk di atas pohon supaya kawa jauh panglihatan nah. Dan ini kada umpat bulik karena nang ini kada perlu bazuhur. Nah, kenapa? Karena ini urang Yahudi. Nah, jadi napa pelajarannya? Yahudi gin umpat jua mahadang. Yahudi inilah nang bakuriak mulai di atas pohon tadi. Nah, mangiau orang-orang nang hanyar babulikan tadi, "Ini jar, nah, ikam hadang-hadang sudah datang." Nah, nang sada handak bulikan tadi bukahan badadas pulang kada jadi bulik. Nah, di situlah mereka melihat tiga orang ini makin baparak, makin baparak. Nah, lalu inya sudah sampai tadi, lalu nang panunjuk jalan tadi buliklah inya, sudah ditinggalakanlah karena tugasnya sudah tuntung. Jadi tinggal Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, pada saat itulah nang tala'al badru. Nah, aturannya kita ini berdirian tala'al badru bila sampai kisah di sini. Ya. Itu bubuhan bibinian-bibinian budak-budak Ansar tadi menyambut kedatangan Nabi itu dengan bakasidah, batarbang, tala'al badru alaina. Cuma banyaknya orang-orang Ansar, terutama adalah orang-orang Madinah itu nang kada tahu. Nang mana ini nang Nabi Muhammad, nang mana nang Abu Bakar, kada tahu melihat badua nah. Karena memang mirip-mirip aja umurnya tuh mirip. Ya walaupun berkira-kira aja bisa nih ini. Cuma kada tahu jua pang. Nah, lalu waktu itu naung asalnya tuh, lalu tiba-tiba panas. Dan ketika panas itu lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu malindungi lawan awak sidin tuh supaya Nabi jangan kapanasan. Dilindungi lawan awak sidin. Pada saat itulah hanyar tahu orang musti nang malindungi ini Abu Bakar, nang dilindungi Rasulullah. Hanyar barataan manyasah lawan Rasulullah, basalaman lawan Rasulullah. Nah, jadi kisahnya sampai sudah ka Madinah. Mulai berangkat dari rumah, ya kalo lah. Nah, jadi kayaknya insya Allah seterusnya pulang kisah perjuangan Rasulullah nang sebenarnya, yaitu sesudah berada di Madinah, di sinilah dakwah bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Adapun di Makkah itu dihalang-halangi terus. Dakwah itu kada kawa dilaksanakan, tetapi terus dihalang-halangi oleh orang kafir. Sekarang Nabi bebas untuk berdakwah. Dan ini kayaknya satu pelajaran yang penting pulang gasan kita, karena tugas kita sabujurannya adalah menerusakan dakwah Rasulullah ini kayak apa menyebarakan agama Islam ini. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah mengamalkan ilmu nang bermanfaat ini dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kena di akhirat kita dikumpulkan Allah dengan guru kita dan dengan Rasulullah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.